Хуссар Ирыстон фӕнд кӕны гуырдзиаг ӕнӕзакъон посты тыххӕй бындуронӕй ӕрныхас кӕнын Женевӕйы. Дискусситы сӕрмагондӕй дзурдзысты Фӕскавказы ӕдасдзинадыл. Хуссар Ирыстон, Европӕйы Советы ӕдасдзинады организаци, Гуырдзыстон ӕмӕ Иугонд Нациты Организацийы минӕвӕрттӕ сӕмбырд уыдзысты Швейцарийы фӕндзайӕм хатт. Президенты хӕстбарджын минӕвар Джиоты Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕмбырды архайджытӕ уӕлдай ӕргом аздахдзысты гӕрзифтонгӕй кӕй нӕ ныббырсдзысты кӕрӕдзимӕ, уый юридикон хуызы ныффидар кӕныны хъуыддагмӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн тӕссаг уавӕр сӕвзӕрд ӕртӕ мӕйы размӕ Цнелисы хъӕумӕ ӕввахс гуырдзиаг пъӕлицӕ пост аразын куы райдыдта, уӕд. Хуссарирыстойнаг минӕварад тӕссаг цауты рагацау иуварс кӕныны ӕмбырды ӕрдомдта гуырдзиӕгтӕй блокпост айсын. Гуырдзыстоны хсӕн арӕн посты тыххӕй цы быцӕу рауад, уыцы хъуыддагмӕ ӕркӕсдзысты Медведев Саркозиимӕ 2008 азы цы бадзырдтӕ бафыста, уыдонмӕ гӕсгӕ. Хуссар Ирыстон Абхазимӕ Гуырдзыстоны минӕвӕрттӕн Женевӕйы фӕз у сӕ ахсджиаг фарстатыл ӕрдзурынӕн фадат кӕм ис, уыцы иунӕг бынат. Женевӕйы дискусситы сӕйраг хӕс у Фӕскавказы регионы сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинадыл бакусын.